Hello viewers, apni welcome ase my channel te. Aru moi aru ekta video ani ase. Etu to J Therapy la ase. Aru etu social media te bishi viral hoi ase. Aru huni hisab te ki Max Commandment public platform la to tai journalist na hoi koina. Aru J B Therapy to tai bi class certificate bi nai, etu doctor hua la to eneka huni pa ase. Aru Semi Vlogs pra tai kotha kuria to etu hosa na misa ase, etu janile napai na ase. Etu tinta bhitor te hoise, kuntu right ase, kuntu wrong ase, etu eta bi janibole paria nai. Aro etu J Therapy la to tala documents to bishi ase, baki to ki ki la ase to eta bi janibole paria nai. Aro etu Sir Max journalist pra tai ahina etu parda fash kurila ena huni thakise. To apni khane bhal pra janibole paribo, kintu Nagaland te bishi tai ahina kurila ase. Aru tai ke biswas kore na nai, etu bujibole napai na ase. Tala therapy to kineka ase koina. To apni khan comment kurina kobi kine ase. Aru apni khan social media te sabole paribo, apni khan bhal pra saina tate pra bujibole paribo kuntu right ase, kuntu wrong ase koina. Aru eneka hua to bishi bhal kotha nahoi. Kene tai bi journalist nahoi, aru J B etu doctor bi nahoi. Semi Vlog to tai khali vlog YouTuber ase. To tinta bi alag alag kotha wala ase. To bujibole napai na ase. Etu apni khan etu video ani ala thakise. To apni khan kine la ase? Apni khan khushi paile please like, subscribe, share kori dibi. Etu apni khan kobole ase. Kene apni khan jani thakibo etu J Therapy to kine ase koina. Kene bishi manu to tate jaina apni khan therapy la to koi na thakibole pare. Etu apni khan bhal pra jani thakibo. Nagaland la to kobole mon ase.